Rowa sampè' Putri Mona Lisa, sampèna sè mongking tengnga. Sè andi' pakalèbun dhâng-ghândhâng, kantona sè molja pakalèbun tangis, sè molja pakalèbun tangis. Baik, saka'dinto jhâlânèpon permainan tello pasang sapè. Artis ngalanget Bapak Junaidi Batu Putih è Mungking Lao' kalabân pejogè'èpon Bapak Mulyadi ka'dinto ta' ghâdhuwân pelanggaran. Putri Mona Lisa, Bapak Kades Tamyiz Ghâghedheng è Mungking Tengnga, panjhennengngan ghâdhuwân pelanggaran lèma' kalabân pejogè'èpon Bapak Mata Lèma'. Putri Ayu, Bapak Mas'udi Telonto Raja è Mungking Dâjâ, kalabân pejogè'èpon si Raja Joget, Bapak Kudari, panjhennengngan ghâdhuwân potongan 20. Pak Kudari, 20, karena sampèyan ta' ajoget, sapèna ètolèyan ka budi. Oke, ngèrèng, Bapak Mas'udi, Bapak Kades Tamyiz jhughân Bapak Junaidi ya, Bang Arji Kades.